Beth yr hoffwn y byddwn wedi wybod cyn I mi ddod yn ddigartref? Mi ar un gyntaf. Fe hoffwn pe bawb wedi cael gwybod y byddai fy ffrindiau yn fy siomi. Dyw gyda nhw wrth ymreiddwyd, ond trodd pethau'n syr. Fe hoffwn pe bawb wedi cael gwybod bod biliau anniddisgwyl yn bod yn aml. Mi ddylwn ni fod wedi gofyn am help yn gynt a dysgu sut I dyn arian yn well. Yn hytrach nag aros tan I mi gael fy hyn yn dos go iawn. Fe hoffwn pe bawb wedi cael gwybod na ydyw cyngor yn thalu eich biliau I gyd. Dydy derbyn preiddoriadau a thalu rent ddim mor hawdd ag yr o'n i'n meddwl o byddai. Fe hoffwn pe bawb wedi cael ei gwybod na ydy bod yn feichog yn eich rhoi chi ar frig restru dau yn automatic. Rwy'n meddwl yn bendant yn rhoi lle I Kenny ac fydd gyda'n ei gilydd. Fe hoffwn pe bawb wedi cael gwybod na ydych yn cael eich rhoi mewn llety lleol bob tro. Dydw I ddim yn nabod neb yn y llochell lle dwi, ac mae'r tren I fynd adref I weld fy ffrindiau'n ddrud. Fe hoffwn pe bawb wedi cael ei gwybod pa mor dda oedd hi gartref wedi gwbl. Doedd gen I ddim biliau I talu ac roedd yn ystafell fi yn wych. Dylwn I ddim fod wedi cael ei swnio'n at mam I fynd ar fy meddwl ac yn gwneud I mi adael mor fuan. Fe hoffwn pe bawb wedi cael ei gwybod nag oedd reolau tŷ fy rhieni yn ddim i'w cymrydhau a reolau mae'n rhaid I mi ei hefaru mewn llety I ddigartref. Os ydych angen cymorth a chyngor ynglŷn â byw ar pen eich hun, cysylltwch â throsiant y degwan.